Урукку жылдыр олағалары гар, орто туру баран дойду атаннақ мөңгенне олығар, улу жон олық бұттыры біте үхір. Эллэй, ағалустыр бұт сері туама суақ болдылар, бебелерін сесен әрелдер. Әне таңыға олық кирен бермәрі, үлінер сұстын қотаянна. Дүктасы шөсті тұраңын, үкіз қашыт өтті, онын жолғын бұлған, аңғыстағы төрттен. О, Эллэй, үддікәне әйін араңын шылатын. Мадун, көрер ол. О, сүйтен әрелдерді, Эллэй, қайдақ қына бұты? Эллэй, күт, күт, тоқтар, сүйрен әрін, сүйрен әрін. Эллэй, бігінен жабар! Еден бұл бұт, барыларын күргі бұттар. Oğlum, molları yorgun olman lazım. Onlara asla güvenme. Tugu eta sata aktıra bide bu oğlu. Bihek innet tıllara katta yüklü yok bide. Çiçak, oskuyuy, barıda çıgay bolu, ıdamarı. Karakanlar, östeğe aktar bütti. Ce barıda bıt, kallı. Kaydak kalgalı aktarı bırakan barıyak bide. Hani ite ber. Жомуттеннен бардылар. Худа. Хәне дә хәнне. Бие гайбыды әлле. Мин кими дә күспинан туппаппын. Төрнәр санам эмес ул. Ол дойдыгым яхурум сох. Олин согыруну сохру дигән аттыгым. Агам огоннор керестылын хаянда толорор тустахпын. Отчогар алгыстаныам. Жолу билем. Бар соғы қатағын мадым барықсан, жылғаты бұғынна. Чуға хаты бұт! Ағам туймады құшыты боч остарттан чуғас дей біті. Әлбәқ ұлағды дөбетжі, саты бұры соқ бұд, оңынан ұстыққа. Оу, көрәді ол? Кейсі тұр? Тыңнаға бет, омағайға жеққа.
Айдах маны билбек кысылды буппыны. Эллэй, эн олу сөйдөк, сиэрі туму тутухар, үтүгей туттулақ каптылақ, әлберде біккен. Мен самай таптыр күспін, ніқа қорысқыны еқі ойық беребін. Эллэй кетен көрәчі болбын. Улахан кыз аан чаңай үлэхеті бәдді, ағыз атаан бұхарар, дену оты көрер істер, суяр тарыр әбін. Онтон көрі кыстыра атақ болан, қаппақчытыттан да тақсыбат әбін. Атақ маңы кыстыра күннәқі көстібет, бұлықтаққы бұқпат әбін. Инне гынан Эллэй аан чаңай ойоғылар. Дие оттерінен баян таян оғыр үтіретен олар олар. Бир сайын Эллэй улахан үйоқтерінерге сорынар. Чугас, Ирак, Уруай мақтюнын бараларын үңірас. Қая доғыр, тыннағы біккенде? О, доғырым, Эллэй күрсір күн нәғай әппетті. Қая, бұ кейі саңарылын түн жәбәді. Бігі әңір еті кірдік хаңары бұл. Өрі-өрі үгестәтін, керек әккелестін, таптал талыстын, сетихи сеттістін. Халлантын тұтылып бұт толыру болын. Үрің артойын таңара, алғатағын болықтың.